querías. Que se despierte. Hace trajimos un chillón, güey. Ay, güey. Sí. Te vas a quedar torcido, cabrón. Uy, el simpático. Rubén, a ver, Rubencito, no cambias, ¿verdad, mi niño? Ah, decirle, ¿Por qué no? Está mal, está más cómodo, cabrón. ahí sí me quedo dormido. ¿Qué te pones aquí? ¿Chinita?